Jadi, mauliate ma. Songon i ma di hamu parpunguan pargonsi. Wah, amang raja di hamu. Gabe ma. Mauliate ma. Na parjolo mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Pomparan ni ompunta Raja Pomparan Partungkok Mas na gabe. Andorang so tadao gondangta tortorta. Asa mangarade ma hamu amang parpunguan pargonsi. Pasahaton nami ma parbue sakti. Sakti nami ma on antong diompas tingki on. Pasahat. Jadi boha amang raja nami, raja ni suhut bolon. Denggan partingkian muse mangkatai hita. Gabe ma tutu jala horas. Ompunta na parjolo martungkothon salagundi. Na pinungka ni ompunta na parjolo, horas jala gabe hita manguntun na pudi na mandok. Sisongon sungkunsungkun do mula ni hata i tu jadi parhatahata. Dison amang raja nami, raja suhut bolon, dipaborhat hamu do gajuk na hot, na marsiok parbue pir, na poran tiar, ringgit sitiotio, na tinopa ni pamarentanta parsilupan ni raja i Toba. Dia ma langkatna, dia unokna, dia hatana, dia na nidokna, tangkas ma damang marboaboa. Mauliate ma amang partarias na malo. Ia manungkun ma hamu angkup ni panggabean. Asa tangkas ma uju Purba tumangkas sajo na angkora. Tangkas ma tutu paboa. Ia hami pomparan ni ompu nami, Ompu Raja Pomparan Panjaitan Partungkok Mas na gabe. Pasahathon tangiang do hami ampudi pasangaphon Debata di ari na uli on. Jala tangkas do huboan hami tungkot hasadaan ni ompu nami. Raja Pomparan Partungkok Mas sian huta nami Huta Pintu Baju. Las sekaligus ma antong hami na madamar hormat tubuhan. Sada kaduana baru hami. I ma sitangkas ni panggabean parhorasan amang parpunguan pargonsi. Gabe ma tutu jala horas. Asa mauliate ma tongtong dohononta tu Amanta na martua Debata. Di siala sada ni tahimu dohot dos ni rohamu, di hamu pinompar ni ompunta Raja Ompu Pondang Panjaitan Partungkok Mas, se-Jabodetabek, songon i boru dohot bere. Mambahen sada pesta partangiangan hamu horja bolon di ari na uli bulan na denggan on. Na laho pasadahon tangiang tu Amanta Debata. Asa margogo aha na ulaonmu siganup ari, sahat tu joloan ni ari. Songon i dohot mambahen tungkot, tungkot di na landit ma on sulu di na holom. Di hamu pinompar ni ompunta Panjaitan Partungkok Mas. Jala ro do gokhonmu dohot joujoumuna tu hami pandemu. I ma songon na mambuat tu na pinungka ni ompunta. Gondang sabangunan manang maungmaung na bolon i. Songon dalanmu mangido tangiang dohot mambahen panortoran di ari na uli di bulan na lehet on. Asa dohonon ma songon natuatua. Asa ibuat ma porapora, itampehon ma pinggan pasu. Gabe jala horas ma hamu pinompar ni ompunta Panjaitan Partungkok Mas. Tu Amanta Debata ma na mangalehon pasupasu. Habang sapuluh junjung sogot tu papea. Gabe jala horas hamu suhut, songon i hami sinarea. Sahat solu, sahat tu bontean. Naung dos rohamu, sada tahimu na laho mambuka hutuali ulaon di ari na uli. Di bulan na lehet on, na pinasuna leleng ma hamu mangolu, jala sahat tu panggabean. Jadi andorang so mambahen panortoran hamu amang raja nami, songon padenggan tangan. Parjolo ma jolo hubahen hami sian on, songon gondang na pitu i, sipitu ni lili, songon pujipujian tu Amanta Debata, jala ndang pola sitortoranmu. Alai molo dung sahat na hasahatan sitiotio, horas hamu ma tu Tuhan. Gabe. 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 Horas, horas. Jadi martangiang ma hita.